Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Me 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Briticor Inquiry Committee, bidecor wazara ziyán asé, yían loiyóre Bormar NUG olaye zibá ostháyi komiti honór dóilla Eppabai sorkar olaye hotá hoiyé enkor. Ibá óilde Eppabai sorkar. Eppabai sorkare hotá hoiyé enkor dóile ki hoiyé dé? Korib hotá háñttan. Tará sueni goijjé dé eçé háñttan. Eppabai sorkaror hotá hoiya ibá honnúa? Eppabai sorkaror hotá hoiya zibá uggúa raikké, zibá Doktor Sasa enkor. Ibá óilde Eppabai sorkaror hotá hoiya. Kiyá? Ibá Eppabai keéngorí boinné? Foila cúrut na ibáttu dec asé, na ibáre honikiyé sorkar banaiyé, na ibáre kiyé mane, na ibáye kissú gorí fare. Eppabai sorkar. Bas nizoré nize sorkar, añára uggúa komiti bañdí táikki, zibá Rohingyattu nái. Rohingyattu baindá accíl, baindé bañdí diyé duniya olaye, uitará nizoré nize boinné dé duniya olaye, Rohingyattu azzaijja accíl dé. Eppabai dóno Rohingyar uggúa azzaijja. Dec no táile ki óibo, duniyait accíl. Lekin nizoré nize tobá gorí felaiyé. Hé mikká dósai felaiyé Rohingyaré Rohingyaye. Mumikká age baríto no de. Zendila Rohingyar uggúa Rohingyaye age baríto no de, héndila NUG governmentor Eppabai sorkar zibá asé, híba Eppabai óiyoré yó uggúa antas goríyoré sailé Rohingyar ibáre mafiyoré decóijja sorkaror dol óiye. Foila cúrur mazé Briticor nai inquiry committee loiyóre, bidec wazara loiyóre, zará niki nai, NUG government ola hotá hoiyé, tará hoitó saá dé ki NUG government ottú hokkán ham. Tuáñra hondila goríba dé, tuáñra hondila sorkar bonodde, hondila ódde. Hoçé bazi rastar fúañr mazé, hoçé decót mazé hoijja cúru goijjé, itará komiti bañdí boiri, sorkar bañdíyoré kiyá, itaráre fottí decóttu accept gorá foribó, bana decóttu no. Fottí duniyar maincóttu accept gorá foribó. Fottí duniyar maincé taráre ki loibó, imtihan loibó, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór. Óite fare ek ek decé 10 bosór dóri loibó imtihan. Lekin sóijjil gorí rakíbo, save gorí rakíbo, endila ar. 10 bosór dóri loit fare. Aijjó de bana duiyán decé. Kessú din age Amerikar parliamente loiyé, aziya goto haliya zaiyóre 24 tarikká, 25 tarikká zaiyóre, e de asé Briticor de asé parliament olaye lor, héniri, imtihan. Tuáñra ki sorkar bonodde en hoiyé, ki óiyo de, keén óiye de? Itará hoódde ki añárar decót mazé zibá niki civil war marer. Decóittare decóittaye marer. Decóittaye sorkar marer, sorkare decóittare marer. Mani uggúa gono maramari óigiyoi. Tóile ibár bútore beci ítara ham goríbo de ki yían hoódde óile, Bormar mazé óddek híksa ókkol ziín asé, iínor uore tará ham gorí zaibou de yían, hondila goríyoré gorí zaibou. Tóile Daktor Sasar juaf mazé, foila cúrut decóitta ókkol ziín nahái morer, hái nofariyóre morer, faní hái nofarer, hána hái nofarer. Foila sualor mazé decóitta ókkole hána faní hái nofarer de. Iínollá mungun tuaibó, mani iínollá de asé zakat fitara tuaibó, fucá hori tuaibó, taráre hábaibolla. Hái nofari morer de iínollá foila sual. Dusára sual óilde, nobonedde ziín niki somaje somaje nobonedde somaj ókkol asé, híinore, mani, uitará sualor mazé itará juab dedde. Kiyá, Amerikar parliamente zibá uggúa manúic maiggíl héçe hítara salaki goríyoré Amerikar mazé bicí cúere, U Kyaw Moe Tun hoódde íte UN or mazé bicí misá hotá hoói zane. UN or mazé bicí misá hotá hoóilde asé giyói de sorkaror. Toi étalla Amerikar maincóre gúraibolla bóliyoré U Kyaw Moe Tun ezzone kafi. Héen bóliyoré NUG government e buijjíl. Lekin hítare duiyán sairgán hotá hoiyé de híinor mazé Ué tué hoóiyoré híte honór dhoilla thaimman fúraiyé dé, kiccú ekkán juab ó di nofaré. Íte yá eriyar manúic ó no. Íte kiyór manúic no? NUG gormentor manúic ó no, CRPH or manúic no. Te eggúa saportar. Tóile Dhoktor Sasa juab mazé foóilagan hoódde ki, añára beggúnoré giya loi zaiyum, hána fanir kucíc gorí zaiyum. Dusára, decóitta ziín niki ezzon loi ezzon path no boner, Mok loi Musolman loi no boner, Borma loi yóre de asé, Keceng Keceng loi no boner, Keyen loi no boner, iín beggúnoré añára suluk gorí zaiyum, kiyal gorí zaiyum. Tesára decór bútore lana kaya ókkol, bonduk fathi ókkol zará asé, itaráre yó añára NUG gormentor bútore de asé, keéngoillá aní fariyum de yíanoré añára kucíc gorí zaiyum. Añárar bútore keéngoillá golaiyóre añára de asé aní fariyum de yían. Toi sair lombóror mazé añára sai anacen zibá asé, ehón ehón zibá niki kaunsi kaikor Min Aung Hlaing path asé, ibáre itaráre aní itarálloi bazai diyum. E hotá ar, ibáre añára peuccá gorí, ibáre añára báñgi felaibálla kucíc goríyum, báñgi felaiyum. Tóile híyar baade zaiyóre decóitta ókkol, decóitta ókkol de asé, duniyair muúntu fok gorí hotá hoóiyoré uçí aái fare de héndilla eriya sistemor uore. Baade zaiyóre hoódde ki 2008or kanunoré añára báñgi felaiyum. Báñgi felaiyó, báñgi felaiyí buli hoiyó. Yar baade hoódde ki háñt lomborot Ruáingaré naingan sá diyóre decót mazé loi zaibou. Ruáingaré naingan sá dibou, dibálla kucíc goríbou, naingan sá dibou. Naingan sá dibou de éçe, dusára baade, aicco lomborot zaiyóre hoódde ki Ruáingaré naingan sá dibou, naingan sá dibálla kucíc goríbou. E 82or kanun zibá asé, 1982or kanun zibá asé, kanun ibáre keéngoríle añára de asé bodla, ruddo bodol goríyoré, bodoliyóre de asé añára keéngoríyoré 200 mac báñgi no zagói, kintu 100 mac keéngorí goríyum. 1982or kanun zibá asé, naingan sá frai kuwang, naingan sá bone de, híbare báñgi no zagóiyoré, híbar loiyóre, híbar loi no bone de héndilla bekanuni asé de ín félai di, añára keéngorí ibáre kanuni banaiyum. Ar decóitta loiyóre mili juliyóre beggúne tái fare de héndilla añára de asé dec banaiyum. Iín óilde daktor Sasaye lombor dóri hoói giyé de. Ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán. Taré kiyólla diyé de, bidec loi taaluk goríbar, taalukat goríballa buli óre hotá taré kittú diyé de. En hoilé bidecór wazara banaiyóre bidec loi taalukat goríballa NUG eppaiya gormente. Toi eppaiya gormente taré diyé de yíanor motolob asé de ki, Iurópor mazé kissú, Urubba Amerikar mazé ter kissú hotábattára asé, te kissú de asé, buzí sinti farer, zaner, siner, lila goijjé de manúic, foijjé de manúic, en hoiyóre. Onsingyani zagar mazé taré diyé de. Tóile eçé añárar hotá roiyé de bana, diyan baki beggín tarár hotá. Uggúa óiye de ki 1982or kanunoré de asé bodolibó. Ar uggúa óiye de ki Ruáingga ókkolóre naingan sá fade, naingan sá keéngorí faibó de, yían súliyót gorí dibó. Diyan añárálla bóliyoré héçe bútore waijá asé. Toi British government ola fusár goré de, ze honó uggúa government e ítarattú intihan lodde Ruáinggar uore báñgi sura óiyoré ba, Ruáinggar uore de asé, mail óiyoré, Ruáinggar uore dhikká óiyoré, tarár hotábattára fusár goré de. Baki ín hoilé hoók goi, no hoilé no hoók goi, ínor uore dura aré mesai, guru mesai. Lekin Ruáinggar uore ziyán yíanor bicí aré saik goré. Tóile hé hísabor uore ite hoitó saár de ki 1982or kanun íbare, 2008or kanun taráttu no lager de fei di farer, 1982or kanun zibá asé, híba Ruáinggalla de étalla bodola forer. Fei di no farer. Ruáinggalla de étalla bodola forer. Sobse problem eçe bútore. Bodolile clear no. Fei dile clear de. félai diyóre ar uggúa zodi kanun noiya banai aiyér dóile, híbar mazé kiliyar de. Bodol ónor mazé kiccú kiliyar nái. Kiyá? Bodolibó. Cis íba rakíyore, héçe hano óibo de, fa óibo de, íba naçi dibo. Ekkana gorí walling tuwalling dibo. Lekin hoddin baade fitino songká yíantu noóile yar dahotte hano ói zagói. Añára eçe Zermoni biyari ókkol aiyé. Zermoni biyari ókkole luçaiyó naçe. Fitolor luçó naçi de Zermoni diyóre. Kiyá age fitolor luça de, fitolor luçó naçi de. Toi deciyó naçe, samicó naçe, hoto kessú naçer, honó hísab nái. Toi kuaicca mozin lof faile te gór duaró naçi diyóre zagói. Hoddin baade yar dahotte hano ói zagói ódode. Dahotti hano ói zagói. Kiyá? Zodi se Zermoni biyari accíl de ottót ekkuare luça íba di félai, deci íba di félai, zodi ar uggúa deci íba di félai, íba lo adá mule, fura mule ar uggúa noiya de en hoitó, ar hano óibolla tension no accíl. Yá fatol zodi beci, decir tola fatol sai kinnó de óile, ekka hom estemal gora foittó. Zodi dañro sai zodi kini faijjó de óile, ekkuare estemal goró goi na. Stilor deci meci kini faijjó de óile. Yá yó héndilla kanun asé de íbare maramot goittó saádde. 1982-or kanun ziba asé, híbare maramot goittó saádde. Lekin kanun íbare félai diyóre zodi arekbar kanun noiya bañdé de óile, kiyá yá beggún noiya soler de, eçe kanun íba ekka furan raká fore. 2008-or kanun fei di faror, decóttalla buro óiye de. Añáralla ziba buro óiye, íba tuáñra fei di no faror. Ar añárare dito saádde ki naingan za. Tóile añára nainganor mazé no za. Añára naingan loiyóre no za. Kiyá Bormar mazé uggúa naingan za, ar uggúa tairen za. Toi íba forok gorí raikké, Niubain sorkar, Unu sorkar, naingan za loiyóre, tairen za loiyóre forok gorí raikké. Tóile hé hísabor uore añárattu naingan loiyóre daha no forer. Kiyá yían honó, tará zendilla, añáro endilla. Taráttu baró añárattu powercali beci Bormar mazé aró. Bas, zero pointot agiyé goi de, sombottire sombotti no buzi, decore dec no buzi, murubbi ókkole no buzi, hétalla samic edde damic beci. Ari dile rui doiya, bañi doiya beci, hétalla buli añára rastat agiyé goi de. Te hé hísabor uore añárare, añárar gín añára tuli aniyum de yían hoi fare de, hétalla añárare dito kiyé no sar. Añárar hók añárare dito no sar de. Zodi añára honó holo kucíle zodi 82-or kanun ziba asé, íbare bañi di faridde óile, noiya banadde óile, añáralla faida asé de, songká uçíbolla surot nai. Mogor ubare roddo bodol goródde óile songká uçíbolla surot asé. Beggúnottú yían fura kiyal gora foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.